nakapa. Unti-unti mo lang ha. Oh, sagision. Sagision. Kaya lang maliit pa guys oh. Maliit pa na sagision. Balik natin. Ang ganda pa naman oh. Yun oh. Sayang. Maliit pa kasi. Palakayin muna natin. Masyado pang maliit. Ayun o. Ang ganda pa naman. Balik natin. Sarap pa naman na ito guys. Sarap yan. Sarap na isda yan. Sagision. Kaya lang maliit pa. Hindi pa pwede.